HSDF pen armuching rumamai kapado APHLC aphan ke Congress Party tum hijack tanglo purajen timung arkoi karbak pon arkoi ni phai kroisel kep arni difu ni hangrong ke thepa thua klam 5 miles difu manja kachalenga tuar pielong Hill State Democratic Front mate HSDF pen armuching rumamai kapado pona berta nangle mai ke phalam the HSDF akong chunbang sarsing terang pen kapachini pon ke Karbi Anglong aphan prekcham a political party sa tumpen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon bom political party sa tum anta article 244A aputhak rat aphan lamchak sichak kondet aphisita claim kledet ajok sai chok jipen Autonomous State Aparman Hill State Democratic Front mate HSDF Regional Political Party Puthot Parjap Ponthuna Koklo Lasojok Kedamtang Chitia Cheklopen HSDF Regional Political Party Parjapsi Cheklojon Piangbong Dode Sangse Pen Karbi Anglong Atokano Anta HSDF Aberta Policy Arkoi ni Phai Krisel Kep Ani Anke Rat Amai Pi Paman Ponang Koklo Pusi Lam Thejai Aluhi sarpongman pen HSDF amai phurajan timung kachetong dun arada phan lamthe kethan pon ke HSDF a party parjap cheng ahot ke penang an social media long pen penang an nai putot atom dolo bonta pini ason lapon armu kachetong ke mang puthu meme lapen APHLC phan ke Congress a party atom hijack tanglo puta ningje HSDF a party rat akemang aphan karjap tipsi kebangji MLA kangwai hut long thopenta arjap tunsi chepahai ejipusi lam thejai pon akeong piatum nangke jong dun rajen timung a party HSDF ke BJP B team pusi kipu bonta HSDF ke team E lapen Lasinon kebangji MLA election hut kol pho ponsi sepahai lapchi puta taram si kachetong armu aphan ningpa arong pen ari pachar de pon laso amailong kadok kabe bang surihini sose armu chetong dunsi rat amai pi ardi dojot pen paman pon Pianglong kanglong Regional Political Party kedamtang September tarik nar kep ani itum amahang petek lo amahang petek det penini tum dode sang se pensili tum election hainang ji pulote constituency committee la pen PS committee la pen village committee na do epang ji pen nilitum matha ponsi nilitum constituency inkorat sok along nilitum CC committee mate constituency committee nitum kesang nam petang lo petang det pen api nilitum mai meeting long pulote la constituency committee ketang petang delo putum rat amai PBG Halo sobena Joseph pini nitum rat amai pini tum dipon lo constituency inkorat sok arat pen pini nilitum cetek long lo ongtung arat hajar musi pini bang lapen pini Karbi Anglong araratum ahok pet democratic labangso nang jipu pini yang sini ditaka cini lah pini alang nitum cetek long lo Karbi Anglong lo national party ke nang nilu Pumathasi alang litum la regional political party nang pen joksi alang litum ongtung pen bang lo pini nili alang litum han sekai si pimowe bang atuma sonde aparo pen PC dak la meeting lo wangi sata mini litum ke irideng hanga be pini litum kado kabe nituma rideng gari motor dolang pasonte munit ke dopik lah ke bangi ke non ongtung a constituency long ke ko anma ke bang nei tami bang long le deka sonse te kon long lo kabi pen ajo satame te theng long lo pini lada kado we asuri armusi pini dak nang cerap nang cetodun lo nang dun lo lasi non jasemet Hill State Democratic Front ben bangala hello nitum akemang ke je Karbi Anglong arji include pen akemang article 244A autonomous state labang soke itum nang regji lapen Karbi Anglong jong si cingthu nang jipul te hala hello atau war nili tum nona ma kece chadam ke lapen tum kado kece chadam ni bini li tum autonomous state jong si long lo pulote ili tum arong lo puno ili tum habar puno klar chenji pen cingthur ji bangadet jong dadam jok hoji riso ijanga tum sesame bini li tum ce thenglo tumari so ijanga tum ko ane akidu akisu
alang litum ko ano ne hada kado we ke purhido os tami security guard asong si choklem no nang hala tum arni arwe kaduk ave hala tum ke charsinang ke donang ke thakna pini lahai pen kapejok ye phan ke tum regional pen apar ka akapreka velu kusini lima thadam la sila so party ni tum ke seng la pe la bangso regional political party ke lada turunang ji ke thek ser ke reset om dung government officers atum om dung ex servicemen atum businessman atum kaduk kabe nang cerap nang cetudun bensini tum lahai kado be itum laan paphan ilong lo lasi chorol alang itum phan kado be nang cerap dun ana to phan dami Nali tu masang pen MLA election cepat itu nih cuma. nilitum MLA election ngala ke cepate pon vekpo long phodin dan itum candidate place aji lapen kado kabe non nami candidate non MLA tiket nang ke hang dun nami long phodin men nami mane dim along be long konsensi long ke bangni bang athom tiket nang ke hang dun tum tadu lasi upia position ke hang dun lo polote jase mer bang ke lahalo jel bang sob a party ke future du pula tum rara tum chini lapen rara tum chini si non wang bom la so ke thek long men si hala candidate ki thor kang tu tum mi hala tum MLA tiket nang hang dun rin ti lo non pen ase nang cepat dun lo la hello lasi tu ke place apolo ke Muhet nang itu mai long ke ning Jepon. Omane tum meeting ke pawang ji phan nang khang dun et la koma tu snai khang dun. labang ke nili to phan birta nang pilo je akehai sersing be APSLC long youth wing secretary alangli garian na mekai adgi pusikipu pusi bitum phan birta nang pale no lapen alangli kopia intention ne nitum laga chekloyon private party la ta la ananga ferelo ne kopilo ne chin dale hai satame nili pudulo phun me name che bohong ri bangle nang che bohong dun ri punili pudulo lapen aku lason kace chok kace thangaret pokela ke April 1986 alang liam hang kelang tahai meni hala so ditum lake ke klem long tang nuk ASDC ud hai asa hala ko hem rip ni kace kai lapen kadu be kace chok kace thang pokela ke ni tumhala so ke klem long tang lo pe hala so a culture ke lake meme ke lake heno ker tang ko tum ke lake non mang ke insam jin pen amat hala daga ni mali tum non dak tado je alang litum kace bohong esek ni marli tu mange cekarum pen habit dan adu chop habas nangali ansi cekarum pen habit pen nang ketet tusi meeting nang dun henti posin ili phan pun manang pacini tu lasi kether ke happen nge munir phanga ning namun e tangka poisa pen namun e tangka ke nang pipo nang chubi dia ji ali thana thenglong di bona munir phan kang hon pen munir phan kang hon pen kadia pen la pe kang jin so pen ke than ki mum ben yong si than lo pete la so munit intang uye bang tabe wang we hi la pen hala so lo ki thiri gi Karbiang long ke regional political APSLC pen SDC ta dulu tante nangli tu malong kupia athi pen si nang cepat dun po kupia berta si paling tu masang. APSLC ke la ke no ke regional ku pun de lo le national party lo se lu grup lo ke lang itu CPML na national party lo ke di Congress na national party lo ke alang ni tu malo tu meseno ke Cepajirpu lo ke la pen kedam tanga porhud ana APSLC regional ke dobom ke nili hada ke doduna pena posi regional dobom cha popede pentune ben si congress ke pon ye ban cingki bom lo hala sotanda nili bang kroy dun de ti ama normal nili bang joy bana phigala chance long le hai bikrom hanse tum kapre tum hai ama si normal ke chethana links da APSLC ke congress tum hijack elo lage national party bang hijack elo lage lasi non hala tum bang national party ben si bang cherap lo lasi ni tum bang ke national party ke ale ave regional political party नहीं पता मी इली तुम चेलांग रap pepen Karbiang long vote ki pi ajak kong ke do ana tuma voters ke itum nang helang nona mati aling bana bita me ajak asai le pitun ni pata me ni linje berlo election hai nang helang hai he yang ko pen acheng chitip ette le dam din ho pa rew dam din na helu